Azul, ṣbaḥ lxir, bonjour, salam, anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ, ncallah. Ha-tt-an Tizi Wezzu, amek i d-tettbin ṣṣbeḥ-is n wass-akini, ha-tt-an 8:27 dqayeq exactement. Yekkat ugeffur, yekkat, yettekkes, yettuɣal-d, mi yekkat, semmeḍ lḥal, tagnawt ɣummen-tt isigna, lawagu, lǧiha n Rǧawna, i tettwalim d asawen, la circulation tetteddu, kullec yetteddu akken iwata. Ula d JSK terbeḥ iḍelli 7 yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n Ḥasi Mesɛud. D ayen i tt-yeǧǧan tesɛedda ɣer les 16e de finale, donc se qualifier. Voilà, akka ciṭuḥ, ma ahat ad d-nuɣal, ad d-nefk akk les résultats n la Coupe d'Algérie, ad nwali amek ma nezmer ad ten-id-nessali akka yid-wen. Tanemmirt, ar tufat.